CPM bo sasinai, chwngbo Roman script nango. Ar jodi ang CPM no ang sanani muchungo, nwng jodi tabuk Roman script nango hini ri man khamok le Roman script bo, norokno mana khai nai, norokno dung dung khai kwchari kwrwi de. Agi dabi khai tong le, chwng tabukbo dabi khai tongo hwnkha hwnkhe IPFT no bo ang sanani muchungo. Ang jokhon IPF o tong, IPFT o tongphuru, nokni bwskango ang srai srai khai o kokno tisawano. Jokhon montri sabha achuknani phuru, montri cabinet Da Mebar sao, bo aphuru montri tongo, chini borom gwnang Mebar Kumar Jamatia montri ebong borom gwnang NC Debbarma bobo montri. Borok montri, duijon montri tongo, duijon montri tongphano borok obono narwgwi maliya, tamni hinmale chwngbo obo khna glak khamu, Da Mebar belai khe dukho nangjakha. Chini VC nirbachon khaiya, ani khe obo se proshno. Jekhane chini VC ni chairman rok borokno khomota riya ni karone chwng tabuk kwbangma VC o chwng ekbar uthal pathal wng tongo VC o. VC ni kok khnaya, ebong aroni ponchayat secretary bo kok khnaya, bongni chini VC ni chairman rok. Tini sangsad borok obo khaimani pore bo, aboni pore bo ei BDO, ei BDO no chini nijoswo chwng niji ekdin BDO o chwng deputation ri sajak, chwng niji kok salaijak. Bo sabo sonman rinai hinwi, sonman riya, chini chairman rokno sonman riya. Tabuk ei 587 ta ni block VC tongo. Obono nirbachon khaina thakai borok 87 ta mano maya. Tiprasa rok sijak. Bubagrani ukologo tabuk tongo kwbangma. Ei bubagrani ukologo nahar tongo. Borok chwng je khai phano ei 5ta bochor chwng